Time tembo abo bagakora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania nabwo cyotebereye kende cyose uraganie bagotebereye company ya mabati rolling mills iko babwate amabati chingenjo aho ayuare ye chikala aho nabwigo ayuwiga bwate chi profile net gauges aho unabono babwate no corrugated nabwigo box corrugated asimigo babwate dumrang ayuare aye chigage emeronge tato asama bati aliaye chigage emeronge bire na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross nabwigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko nabwigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chaco gray brick red tile red maroon sky blue nabwigo na green ubutambe bwa mabwate liga niko bokolengana amo nukonyagwe customer mbabwate bintu bindi bwigo ebyo ochikunyaraka bo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase ouru MRM showroom onyareka bago kwerera amabwate yu akomenya segeka ayo guchanye warrant nabwigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya ouru superstores igiye gutoka se nyumba ya ouru complex imiyo cyugo busongo iyo irangene neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe trase chinamba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo watu wote na Mwanchi umuligererio Getembe Television karibu ekarato kumanya Ekeonga litkeriga lya Jumatatu yo mweli umutinywiga o gatano na limu bumwakoiga o 2025 nande ntokonyora itukolinde aso mutinyo yakana litkuri mwelio ase umutinywiga lakini tukumanyiga nga ine nomanyete nga aba
ibe Chinsa bali na Ibere ase jeshi wikekero aonchorete oborai bwenseyo nakaba omorai bwensega oyo kabere igakorokwa Mohamed Buhari bwense boigoengo morai bwense ya Nigeria yobwate amasomo twara a certificate ya primary Mkate irodera Mohamed Buhari igabwate a certificate ya primary yoka agaswa jeshi yakaraswa jeshi agakina wika agachikoba omorai bwense eyo ya Nigeria oyo gatato akorokwa Omar al-Bashir bwense ya Sudan musacho yiga nigabwate boigo a certificate ya primary kina bakinete wika koba omorai bwense maiga yogosoa Ekeonga kirigia jeshi ababonsi kwalire korugoro nigo babeire bagosoa jeshi kuru jeshi bachi baba abarai bensi piato swango Jacob Zuma no morai bwenseri ya Tanzania oyo obwate amasomo a grade 5 Mkate naki class 5 grade 5 ase amasomo abonaga na aba morai bwense eyo ya Africa yerianyi go South Africa asigeka wika ekaro achakuruoro no ibo mwario obwate amasomo amakepi asarogongorwa Africa akorokwa Idi Amini bwense ya Buganda musacho iga kolete kerasi inye na karaika kerasi inye agakora gachaga swajeshi abwasa masoma ayakorata sense media ya anene asense ya Kenya riange East Africa Protectorate na karaira na sobo akaba omorai bwense ase enseria ayunkianda ikomi nekatote ngai karanso ikatoka manyibo tantani bondu bonsu butayo abasake baitukura Chinsemo ao nigo batwariganire chiroboti bunachi abachiko ororkana ase Chinsicho lakin ko tebinga wikirabono iga ikaranso ikatoka manyi botantani bondu bonsu butayo sema yemanyerio akorokwa Wilson Makori nchinkoro kwa Mkate Enock karibu ana atokwarganiri I am part of the assembly. I as a leader, I'm ready to work with our speaker, that is Nyabaro. Aba MCA komina babere abo barenge aserumbelia ya bunge mashinani meye county ya Nyamira wika bosio wikamati elia powers and privileges iliyoko running kigeko garabarenge kobera sense meyo atenene aseke banda kiaye ngotagete muntu muya asoega iga onde bwensi obwati bana bwetania kamo okero muntu ne kebande kemakoraki akonyora Echiro ya marigiti ya niyo ya chakabene kwa gacha litkulia lero maiga yabarai a kurwa obokonyi bogo chaka kwa gacha echire yo achande kire miake mi muamere gesunte miake mi lakini muna na ikira hali tukoliare gesunte Goika tomesie ewodi ya Monyerero na bomo jumbe o kitutu cha North Moske Jafeth agoteba Aba MCA bali 12 barenga sorgo ensemeli ya bunge mashinani Cross County ya Nyamira ni ulitkulia lero baikase mati elia Pauleges ime ye county yumno musaketo Fadgard Gisemba agotomanya igoro yensemeyo ase Chinsemo chiribere chiarenge oschabagaine ase ebunge ye county ya Nyamira Aba MCA 12 baringe kwikira privileges ase baganirwa kumanya committee ekikyabairete barabwo utaikirana ase bikaro byebunge eyo
following the communication from the Honorable Speaker during the morning session of 17th June 2025 concerning absenteeism, the Powers and Privileges Committee is investigating members' conduct pursuant to Articles 75 and 194 of the Constitution of Kenya 2010, as read together with the Powers and Privileges Act 2017 and the County Assembly of Nyamira Standing Order number 193. Records from the Office of the Getembe show that you have been absent from plenary sessions for over 8 sittings without approval of the Speaker. For instance, from 21st November to 3rd December 2024. Fine hearing attached for attendance registers. Nigo ekomiti eyeiga yatanganwa n'omusike Julius Matwere oyore omo MCA obunyamatuta oyoira ribaga riomonogeri bwebunge eyeiga omusike Thaddeus Nyabaru oyo bwiatanana kurase ekomiti eyeiga ase rituko ria rero. Your objection holds no water because we have a way of doing or rather taking the roll calls and all that. Therefore, your request does not hold. Thank you. Aba MCA abaiga mbasaba baberwe na bate bambari tayare gukora emirimo yabo inze yomonogeri Thaddeus Nyabaru. During that time, we are just rushing here and there to save our lives. And the only way we could just say, whoever could just raise the matter, say I'm legitimate, it could just fall to save our lives. We were just blind. You don't know that we were just cornered. We never knew that this could happen. It's just a matter of our chair saving our lives, whichever way. I know. Basi na kwa kweli nilipata barua ya kwamba nimekosa nani sittings. Kwa kweli chairman na the whole committee nilikosea, si kuhudhuria katika hiyo kikao. Now that we are back to the assembly. I am part to the assembly. I as a leader I'm ready to work with our speaker, Thaddeus Nyabaru, and I'm so grateful to this country. Ensemo yende nigo muwakiri oyo obaigirira aba MCA abaiga ase komiti eyo puna bono omusike Joel Ombongi kurase wodi ya Bukeira na boigo matamarwa oyore omo MCA omochore ponsi abaiga ibaka nabona tibanya komoncha gutaikirana ebikaro bitano na bitatu ase ebunge. The two members are ready to attend sessions starting the 4th of June after that decision has been made. Since the court has made directions on what is right in the law. And they wish also to indicate that since the gazettement of the Honorable Thaddeus Nyabaru on the 4th June 2025, they have not missed any 8 sittings, if there are any 8 sittings that have been in session. Inko reporter Getembe Universities and College Central Placement Service igo kusips litkulyankyo ngo tebinga ase amangana ali gutikira bonega
aria gotebanga omwaziri bw'echisemi omoske Migos Ogamba itkolyankyo nabwatoke amarieta y'abana bari bakoreta amatema 2024 nkai bagochaka Industry University Magic College kulengana n'ekyombekere kya kusipsose Kenya University Colleges and Central Placement Systems itkolyankyo. Ibibanda vya baonchereria bakabake alia sensemo ya marigiteso mu kibusongo kujya litko lyo botko bogo chikukiera igoro ni gobono lero ya chakwa rasmi kwa gachwa ase ensemeyo baonchereria abu ni gobanyo robokonyi kurwa ase chinsemo ao bakubwatwa nomo governor we county ya Kisii moske Paul Simba Arati kuba mabati Moskedonya koba boigo chishiringi emyemo na 50 boigo omoske Anthony Kibagendi mujumbe okitutu cheche South koba chishiringi chiribu ligana elimo Dipon Asanya nigatwargani roboti urega aba diriwa bali basamberetwe umurero ligo bali kimisato na 15 egekore kyogoichania nigo kiaine kigwo botuko bugukira igoro ase abaunchururia kurwa se chiro ya marigiti kusamberwa enibo yabo ugoika koera huyu na mapema doera wale wote wamepata iganda wamepata shida yote number 1 hoteli tunapatia hapa Mwakili wa kaunti ya Kisii Asedeta George Mo. Shangaza sana ni kwamba katika pahali hapa tunaposimama sasa kesi ilikuwa kotini ya kwamba pahali hapa ama shamba hili ama hii block ya shamba katikati ya mjini Kisii ilikuwa ama inamilikiwa na mwanasiasa mmoja. Kesi ikaamuliwa iliyoidhinishwa kotini na EACC na kesi ikasema kwamba mwanasiasa huyo alipokea ama alipata shamba hili katika njia halali. Moto chanzo chake kwa wale wenye tunajua ama wenye tumefanya kazi ama tumenunua katika soko hili, hakuna hoteli yoyote ilikuwa inafanya kazi saa 7 usiku katika shamba hili. Kitu cha pili, hakuna stima, hakuna nyaya ya stima ama stima inatumika katika ploti hili kwa hao wachuuzi. Moto huu ulianzishwa kwa hiari ya mtu aliyetaka kuchoma na kuharibu mali. Kurende gati ya baonchururia kurwa asechire ywe Ngorokwa estonkundi mongina ngoni serious iga market na baire kimenya tega ige miaka korungita 1990 35 years na baire ngoni iga chireje baminto gaki enachete kuboka mambi nganyore kibande kyane oko yete ke kaira pi na ndingonya tirone genteke ni chire no ngorusie ebese na somelia bana roba na singencho muna isebanto asechiro wetira Wasupeno yobete bumpambwa busambe byuskirita amunishita kitokoni bitangani kuirele bageliga twensia so bwa motugikirie balia babusikaine aso busamba omuriroyo nabano musimba mugaba natate basali kwanyara atabire nakika kingiche nande ngoni agastoki kalimbwata elinde mburukania ga basali kali umwana ira ne school ona igati mbwati no nyankende timbwati no ne transport lituko lya omwemsie wodi ya Kisii senta kwara ni kubuya ngoto tagetekera umuntu atenene aseke bana kiyaye mutagete umuntu muya asoega iga onde bwensi obwati ibana gwetania kamo okera umuntu neke bande ke makoraki akonyora Chinga kecho ni gomurobelio yochaka inse yoburaibo mugavana we county ya Kisii Paul Simba Arati drone ngambia mono ya governor ya ito asoko toma tractor again rutako tanda sasa ya iga toko ganiga your excellence ocho tokonya nyene chichuma otorera chichuma rinde ene chire yaro swina standard rinde totoka soboni borobuya tulimende ni buya agareta no jo kamina city etoke ngatu achire sere begwenrete abarai barorekanete koba nomoyo bugokonya namona omubunge ukitutu cha South mheshimiwa Anthony Kibagendi Itwateko kaina pole sana for this unfortunate
naende togo teraiga. We are asking the government to urgently ensure investigations are done so that the people who are involved in doing all this are brought to book. Na sisi tunasema hivi, raia wako na manufaa mengi kutoka hapa, mahali wanafanya biashara, wanatengeza pesa kidogo, wanapeleka watoto shule. Kaibaga hapa tubaminto. Ende torosia saya, buya toparosia. Epare ya mayarigere ndogoro, ebyoski byabe. Katika ige pare yabe kwa, ebyoski byabe. Abande barigere ukimate, abande barigere ukiro. Chinga kibono abantu baganyerete kororanga omwelio bwesabariega nereliye iga bonchelia oboigo bali no gosemelia bogochigo chako bonchele bwabo boya na boigo gosemelia konyoro bokonyi kuruase bali no moyo bwancha ili banyari gutrenia obonchele bwabo naende kuripotiri gataseni kiao kia Getembe kuroigase echiro ya marigeti gotoko bogatakati bo mocho bosongo ili tera na igonkoro kwa dipon asanya Havira kalili akomboli Mkate. Mheshimiwa donyagarwete 150. Choka. Arwete 1150. Twakole gabu kina kiara. Abaiboli nigo babole kubwatera nababwatani ao eligo kinia ebirengo bya masomo ase abana babo. Aniga kwanwari tukolia lero n'umujumbe okituto cha North Omoske Japheth nyakundio gamba oyo oenge gotarera emiradi ya magendro ase eward ya Munyerero abo asate benga guchare komersia eward ya Munyerero na Daniel Ontiri agotomanya asogosanga n'abamenyi b'ebunge ya kitutu cha North igoro ya sebarule asebale na sebaro chikimagendero mubunge bwensemeiga Omoske Japheth mokaya nyekundi nigo haira chinga kichaye n'abamenyi b'ekinsemo cyake gutu ensemo yeiranya gesoko moromba igati chinsemo chinde chinyinge na monase ward ya Munyerero asayene kibuna nabegetumokia hasoko ene kibuna kire nyumba yatwalire chinguro cy'umuriro hasi myaka igara bisi ina chaga iga esengenju yestime yino Nimaete mwachande kire myake mingi. Mwachande kire myake mingi. Mwamere gesunte myake mingi. Lakini kuna naikira hali tukoliare. Gesunte. Ukwana chinga kicho boigo hasesemo ya magendro ni gakwaniro mokyoe bokogendera kubwatirana na bobwatani au bechisemi ele ko ene kebona ebirengo bichisemi byagendere gukini wa sensemeyo nani gago chinga kebonge yo yabeire ke okolya bobe hasamangana ya masomo na manasa matuka magiga Montanaro na komisie basari. Kiro mondo kanyora. Temo somia bana. Kwa timalemo. Obole mobono gukoragure no somio mwa. Sawa sawa. Na inje I will make sure to arose the school change. The school bune yeto yaitibo. Boys, nimbegete 20 million. Ndaite kwa gache goroba engia gari. Umukia bokogenda kubwatesia umurai wense hobono Dr. William Samoei Ruto eriko enekebuna eganga yae yekiranire yogekiranire abakenya magendero negati yarebo igakwanira asabolia abamenyi bense miyo bagendere kumubwatesia Ose njorobo chum. Neno mo katika kiasi. Muma edese kiama kelini chana ambaile. Namba isano kotanga ni William Ruto oyo kabere mo professor Kiture Kindiki oyo gatato Cecil Mbariri oyo kane akoro kwasa noma oyo gatano omusyo asense mwende abamenyi bense meiga nigo bagenderete ko kerubuya kobe kwa bisi kwa bagambe bya asumukia abo kania obosalia sichense mecho boigo kwene kebuna abamenyi banyolira bokoreri we serikali angena sebali Kuliboteri Getaseni kia Getembe kurega se kaunti ya Kisii letrene nguru kwa Daniel Ontiri na watenga koro kwa Japheth Nyakundi Ogamba na sabiro kwa bera koro kwa Japheth Nyakundi Mukaya na karo tuwa korwa ase kitutu chachino toka ndase amatebabo Samba ya kaunti ya Nyamira abo abalemi bali babegete kina ase kegambero kya Nyamira High Court
igoro yoko gendra niyo kirachikanda gotegerwa tariki 11 mutinyo gatano na kabere omukoyega aria ase koti eyo sekegambire ekyo emaega yotebakana buna aba director mbarekerania chifile kosamagania gete ekegambire ekyo getegete egerkemanye kurwa okunacha kurwa sekegambire ekyo etwacha buna abaremi bakebiriwo ase ng'encho yokoria aki yabaremi be factory ekera twachete tukanyora ng'anto irie GM tukarora ng'a goika tubwatia sheria ekoti ato GM ekera tubeka amang'ana ito tugambe tuigwano egento kiagerete last year ekera twakorete GM ntwayete teka twakegendo goruka solutions tukachikoria lise bitao biri na biarenge muri mitaisanika so tukateba turigie omo auditor akore auditing akore ekera akorire tumane kurangiri gu GM tokore GM tororenga twaisanikire aso mwaka 2024 bako indicating ambao ne tunone richani yarimo na indu na baremi bakantu abanyene na ruto kugora twanywa ngaitoko yagora Mombasa kuzenge birigo ngakirende bawe kababe kanga tashi ndu one tunone richani yarimo ekige karete issue ekaruto kubaboria ama thanga nko baingiria atore ake tukumitiga kino intu na babaraka etubwenerete tokoreki twegwe akieito obo maene bwitu twacha tokoreki tonyore bono ntonyoreti ngitokwenda gitariki chinga nande twacha totebigwe obo maene bwitu kaki togotsabe serikali nyari go tuigwe ebiriro byaito etobwate sie buna ntwabaremi ekiara twanyanganyirwe twakanire na endonyo onyesi yo ego jigotenenera na buchisigine tori bako ba saineri ba egwe jironi bamoje ni batenenere jironi ejinga babaire they will be responsible na buba gwaka na jironi ejo tali omuremi okebirigo twegwana na baremi so ekero to wikira ngando tagetobo ene gwo muremi bororekane no tutagete wone kotia to mukutano aba mama baitoga mubaroche mbago chandeka na intutulega batosometi nera tosometi bono bachandekete turega bachirega kotini directors na igure kesi kyabera nga mbalengo mbaena nete submission bairuli tukolinde patirende utakwana neki ntwalika rirubo cha se president over the same karo bato evidence ya mararamisha ribabwate natomete abaudita kuru Nairobi abo balengo last week igo na inje nkwera chi Nairobi turigereria report eri abantu ngorwani tari aba director na abayibi bali bakwibera abangi naba mo director nde bwensi olega sinje ntorwana nera lakini onye bali bakwiba bande bonzi baruburasima amina kero muibe ibire kero kwa mubwate rasimete but bali bagotanga kuba minyokitore mbaro baranki bagokora lakini mbakwibera abangi naba torororo Ekero tokorwa ase kaunti ya Nyamira igo tokoraenda enkwana yerituko korwabo tokoirana kokwande libolyo lyerituko abadirigwa bali basambiritwe umuriro ligo bali kimisato na 15 kero asaya kwara ni kubuya iko tutagetekera umuntu atenene aseke banda kiaye tutagete umuntu muya asoega iga onde bwensi ubwate ibana gwetania kamo okero umuntu neke banda kema akora akonya MC mukoro bwe wode ya Kyogoro Moske Samuel Apoko nigo amomochirie omo waziri buburendi bwime omoske murkomen askiria gateba no gukwana amangana buna atageteriuka atarikora arengereria ngana litangani ntaete gochakira nerio mwasili Kipchumba Murkomen statement eri ameke nga mondo ndwezi okogende police station ya kuri sasi njero nare komotebi na nje no murayi no yogambire nando kugamba amatukonda abasobo ko bwense are gotena se public nanda ari sa tena apologize to the Kenyans na yabantu barasiboke ko ruchinkoro chabo that's like that
Ekintori unya go blame mantobara nya ko ire blame to the president and what have you. That blame goes directly to Murkomen because nero kwanet. Gonje na manara ko masorano mugambi na ande motebi ngaki aye ndugu yane kora apology to the public of Kenya. Period. Ekende gya kabere ekinare go kwanira na amatanga abari tukorie chuma. Ise itubo machoge. Nanje no murai. Amonta ite goteba ngaki abantu baito twachakere gosiria tradition yetu yake kusi ngakero monta gotinde kutigatinde kuna maskani tari oroto konyo alibaga yo kogenda gukora siasa as much as turaba na siasa. Number 2 injeno monto kogende kanisa nando gusasimanya sabe bwa kene amarika kare konte bya seketa kya barumi komene seke bunga kamanga abari no kubwa basikwe kubwa kone ngo yo wachira so bwo benso nyenkore tiri amana nyasaye igonde benso yo chorire nonye to mutageti tigasikwe ne gya kabere constitution yetu ya Kenya getekero monto bosubore kobere satageti one kinaro ari ge kobera omuchumbe bo machoge inche no monto nkiangogeti namanara gote banga abantu ba minto nonye ensi yetu yabere libere rinene tigatosikane na kuamona abari office bono basikwe nonye ninche nandega omo MC no kongambere gwadi yakyogoroko gwalta amusigete njera te yonda amurame njera yonda amuchonge omuchumba no korusairi ombuyete chikura omusigete njera te yonda amuchonge gona manara gote bangi gentokeri nkerete ti picture ngia na ande ira ageregere tubwatene n'abagusi onye tokorigie gento turigi n'abagusi turamo nekero twakorekorwa ase Samuel Apoko mujumbe bwe ward ya Kiogoro mukoro igotoka ndasiri boli rituko elio tokubolinga buni banda bya bonchereri bya marigiti byaya buna obo ebibanda byaya ose bya bonchereria byaya aiga marigiti nekegambero nkiana chabole mobu no bwabande batigera abo airerani obole mobwaye gose baragacha egera barero sedia ebisumuni yake buna ebibanda byaba onchereria byaya aiga marigiti nekegambero konyekiana chiringo bole mobu no bwabande batigera abo airani bole mobwaye gose baragacha ke 0726447367 number ya SMS na bayo na botorikira gwetera asum tunda oito Getembe TV and FM na bayo go Facebook Getembe TV and FM egara tunyari kumanyanga ekerengere kia onkereki ekero to kubolinga ine buna ebibanda byaba oncherere byaye nekigambero nkianacha buna obolimo obo mboli ebua osene obo manyene ine batigera abo egere airarani obolimo bwaye gose baraga chake to ebirengere byao ase 0726447367 nekero tokugenda mutwe ewizara ya manani ne Chinsa niyo yabori gusegete meroberio yokurwania obonchereria gose korigereria obonchereria kwerire naboigo gosimye ko kwemete ase chiskuru ao. My name is Charles Omote. Today is a Global Action Day on Climate Finance. We are cognizant that Africa has suffered greatly on the matters concerning climate financing. The Global South, which comprises of all countries in Africa, they bear the costs of all climate issues in the world, and yet they are underfunded. So today, as a Global Action Day on Climate Finance, we have decided that we stay in solidarity with the other countries in Africa to demand for three things. Number one, we demand for a pay up on the debt that has remained to be a burden in Africa for many years. Number two, we know that the Global North has been underfunding all climate issues in Africa. And so for that reason, we are calling for the Global North to start funding African countries on matters concerning climate change. The number three, we are also concerned about the transformation on how financial systems are being carried across the world that cuts across all countries that are affected on climate change. So for that reason,
we are calling all the global north and also the stakeholders, both from national level to local levels and from the global responsibilities. Intubuna kiowe kemo kiabo tu aberto kora so kolenda chimbebe chito chia mache nkelia togo sege togo simeka kwemete kero mwaka na boyuga sebi nyoro bieto ngobeka tole amangane kera tura semesangire kano weni kare chabantu baitelinde basimeke emete ya kiaziri kobolia department ya forestry elinde tokonya soko nyore mete iyo turabe togo simeka na inde boigo nona asichinsemo chitwetana inega sebigorobira elinde totuarana a day for our area here tosimekemete asogo konya mangana masingira ase kinyoleke gitu kia kiogo nensemo yetu ya Kenya. Ndio maana ulimwenguni kote siku hii leo tumeunga na wasikadau wote kupanda miti ili angalau tuweze kulinda uhai katika shule yetu na katika vijiji vyote ambavyo Piamano korwa sensemine yua mangana yua te amonchire yelire kararigo na kubolia asiri boli lirituko liare aronga ine ebibanda byaba onchereria mbyaya aiga marigiti nekigambero konyekiana chirenga obole mubu no bwabande aba onchereria aba bachakire kwagacha batigera abo airerani obole mubwaye gose baragacha egara baramenyoki barabwate birombeta bikego 0726447367 sina beira TV nero na mugwango tobekera oyaga tabaiga ogera kefo Peter kurwa moturumesi batigwe baragacha waiting to be served an official notice and then oyonde egago tabanga onye obolemo no bwabande tigo manyena aya gubolemo bwaye totabedirie taliao na sokurkurwa Duke Mariga Duke cheki na Grace yakoro nyamakoro to batigero manyena amangana ayu to yagambe go chimoino oyega batabanga bochoke machoka kurwereru itumbe mbarenge gotigera abo lakini bono ebintu byabo byagire tigabara bero akego barairania enibo yabo nonya emyaka 3 iga Mkate. Hello Dab kutoka Keroka, mimi obolemo mwenyena aire na wanabiashara wapewa pesa ya kujiendeleza. Oh yes, Ekeroka gambero kia rueto mwelekeo abangina bakole biashara na aligo tebaiga akolete bibebyo airu aseke gambero. Okay, Dennis Omagwa inche Dennis Omagwa korwari kia gware nyakerato konye boro bwaye batigera onye boro bwa batigera abo ondetayo oranche auru obole mubwaye kisheria boss chia semester jingo tomomole yonkora asome iganda arakora ni useke kwa chia semester chimwamwire gutoma na nabantaba ya asa 0726447367 boy gondikire asa YouTube account yetu Getembe TV and FM na boy go Facebook ita torigete Getembe TV Evans Korolia Moni emamba karobole muboro bwaye okay ebasinari kwa bekurugabo tindabe kurugabo tatogendere na gabu kwanda tro soma chi SMS kolengana mnora be gutuma ase nambeyo erase TV yao nsemo gaiga eyo egoteba 0726447367 ekina kyo gegotegera ogwakwesko como governor we county ya Isiolo Abdi Guyo nigobono kera chikotegera tariki sana na isato na kianda omotinyo ogatano sekuriya Jumatano ase abaseneta barachie gotegerera oboseri obura ikiwe ase kegambere kyo gie Senate Sam Miyenda nigo agotumanya ayega asoboikerano. Now, honorable senators, I welcome you to this special sitting of the Senate. Aba MCA 15 nomo egatia 13 nigo baiki omuswada bwo kumurusia abisi omugavana we county ya Isiolo Abdi Guyo. Hearing of the charges on the proposed removal from office by impeachment of Honorable Abdi Ibrahim Hassan, the governor of Isiolo County.
kubwatikana no kurusigwa kwa bisi ku mugavana uyu nigo rituko ria rero amuspika bwe bunge ya Senate Amason Jeffa Kingi arangiria egikaro kia bene iri kuringoria okurusigwa kwa bisi kwa guyu. I regret to interrupt your recess, but this has been necessitated by urgent legislative business which requires to be dispensed with. Korengana neri chiko ero omugavana arusigwe abisi nigo omonogere bwe bunge ya Senate nigo akorangiria egikaro eria abaseneta kurigereria enchera abaseneta baraunengie iguru y'omuswada uyu eya moneria committee y'abaseneta 11 baraisaranse iri kuringoria omuswada bukomurusia abisi wose abaseneta kunengia omuswada uyu ase obwamo. The Senate may 1 by resolution appoint a special committee comprising 11 of its members be investigate the matter in plenary. Korengana nekina kia Abdi Guyo nigo abaseneta bake kurana gwikera kuringoria omuswada uyu asobwamo. Sergeant at arms kindly close the door and draw the bar. Honorable senators, the result of the division is as follows: the ayes 32 votes, nays 0, abstention 0. So the ayes have it. Omuswada oguyo nigo oraba omuswada ogatano na gatatu gesa obochori bwo mwaka o 2022 guyo bono nigabwaterani na macho 10 egati yabo obutumeki obobe bwabisi egati ya momochande. Charge number 1: gross violation of the Constitution and other laws, failing to deliver an annual state of the county address for 3 years he has been in office, by employing a bloated workforce including 36 advisors in the office of the governor. Charge number 3, gross misconduct. The particulars of this allegation are that the governor grossly violated Articles 10, Subarticle 2, 27, 28, 7. Nigo bono ebunge ya Senate irach kogendera gukora okuringoria gore y'omuswada bukuruswa abisi kwa guyo neba koti yatabanga omuswada uyu etonyara kobago kogenderera. Reporter ya Getembe Chinsa yenda. Chinyagitari gwetania emeronge tatu ase chikaunti 12 nigo chiasikirwe gwetera asobukurumi b'omuroberio osha musike Eden Twale oyore omuwaziri bw'obochenu nigaya kwaniraega. The foundation of Taifa Care Success certainly stands on 3 principles: financial sustainability through very consistent premium contribution. Number 2, uncompromising stand against fraud, insurance fraud. And the last one is universal access to quality care. I emphasize to all our employees that remitting employee contribution by the 9th of each month is both a legal requirement and a collective responsibility to safeguard this very important national asset. Our integrated digital system now provides real-time monitoring of all the transactions, ensuring transparency and accountability in our fund utilization. Our fight against fraud has intensified through the Kenya Medical Practitioners and Dentists Council's integration, and Dr. Kariuki is here. We have integrated the council's data with that of the digital superhighway, and as I told the country earlier, that resulted to the closure of 728 non-compliant facilities and downgraded another 301 facilities. Yesterday, as I told you, close to 31 facilities in about 12 counties, naming Kisumu, Kiambu, Bungoma, Busia, Kajiado, Kilifi, Mandera, Wajir, among others, have been suspended and are under investigation by both our system administrators at the DHA, by the internal audit and the forensic department of the Social Health Authority. And once we finish those
we will transmit those files to the DCI. Omokonyi bomorai bwense ya Kenya Professor Abraham Kithure Kindiki nigo itkulia lero atebiri buna serikali ni chigotegerera abasae niga enkuya kwana ega Chinsa muji cha mitamboni imeye county ya Machakos. We don't mind if our popularity is affected by protecting Kenya, but we cannot step back and leave this country to anarchists and those people who don't believe in the peaceful resolution of national problems. Kwa hivyo hata nchi zingine ambao wanatuhubiria hapa kwao ni wakali sana. Ikifika mambo ya usalama wa taifa hakuna mjadala. Wanasema sawa, muko na uhuru wa kujieleza, lakini lazima muwe na amani. Wananchi wengi hawana hatia, wamewekwa katika hii mambo kwa sababu tu ya uchochezi wa watu wawili watatu, wanasiasa, mabalozi wa nchi za kigeni, viongozi wawili watatu wa kanisa. And you know it is simple. We either have a country governed by the rule of law or we have no country. We leave it to goons and guns and criminals to run over us. Na tukubali tu, polisi wanaweza kuwa na makosa. Wale polisi ambao wamefanya makosa, wengine wameshtakiwa, wamepelekwa mbele kwa sababu wametumia ile nguvu ya sheria, wamepewa vibaya kuumiza na kuleta maafa. Lakini kazi ya polisi wawili watatu haiwezi sema ati tupige polisi wote Kenya. Wakati unaona polisi ameanza kukimbia akiona mwananchi, ujue nchi inaelekea pabaya kwa sababu wakora wanaangalia. Wakora wanaangalia. So please, let there be no issue. Just let's hear who is on which side and we are ready. Tuko tayari. Wale wafujo mkae pande moja. Wale wangetaka nchi yetu iwe salama tukae pande moja. Mambo ya kura ni tofauti. Mambo ya kura itapigwa, wale watapita ndio wataongoza nchi. Wale watabaki pia tutakuwa kwa hii nchi na tungetaka ikuwe na amani. Ama namna gani jameni? Ama namna gani jameni? Yeah. Usisuzie uoga hapa, sijui nini itafanyika, sijui nani atakuwa mbunge, nani atakuwa governor. Kwani sikumekuwa na viongozi wengi walikuwa kwa viti na walitoka? Na hakuna kitu ilitokea wakati walitoka. We have a duty to protect the country. That's what matters. Mambo ya kura hiyo itakuja huko mbele na tutaendelea tu namna hiyo. Please. Na tutarachi gukorega kore biro bia twangire gaiga Joseph Sungura ontenga Mkate singe njia mangana yo bolemo ta kore tigani na njire ke pini krate na kego egara muragendra. Thank you. Alfred Kenyansa kiamo kama wada wataba. Okay. Ayua aonare konyara gukwana and then naki tukwana ntiri tariao Alfred Yusuf Nyabanga abateba nga kuromarani kiarweto mwerekeo abangena bakore biasara nari goteba igo. Okay, ekindurko beka Samia Yera kurwaiga itabago ELCK tigabara agacha bakonye chironi chiabo and then engaki yabo no kero monto nebinto byabo asego tiga bali ya sande naftar kurochinsa moche kyogoro Charles Ondoro kuro masimba obole mobwo tiga bagache baira ninchi bestiabo chiasareka bamanya kwegwe notice banganya batigaro manyana obole mo obwaye Thomas konye ekoti ya nyorto bolemo nobwo manyene aegwe abaonchiriri yabo baegwe gento geke bagende. Lamek Santos wape wakati kidogo to recover their lost properties. Mkate Lydia Korokirbo Keroka and then tiga bagachi banda byabo onyo bolemo bwarenge obwabande manganale mo kwana ntanyale kote unga Mkate Chinsa chiga nchiri chiao please karugabo ganda wichimwenu gali na nimeti eko ararende bono Chinsa tiane tiare na jetiga nkoro kurugaiga
sungura wata kwanza ine ward yane Kitutu Central Ward come 2027 biemono abasaki bonsi pikuru ase mwarenge mwana kianga aya iga atuikere elimo ase elinde nande chiwe Chinsa inye alituatiga lingo chakira tole gabu Chinsa inye sema yemanyeri akorokwa Wilson Makori mwinalia akorokwa Kevin Ongeri chinkorokwa Mkate Enock otkowia Magaka ninjo, ninjo getembe, ninjo dorome, mangana man, magina ninjo. Kerutu tigakolera byabande emboga nere liko igonga ki kerutu tigakolera byabande emboga nere liko ai isanekana endagiriri yawo bwato okulyo segintu kiri kiawo bwate kebe ne kiawo tiona kolengererie byabande gochi moino ngabona ngo nche nanyora keri ngo nche nanyore ngo nanyore ruriga no ne nanyora gento gite ngo nche natware nyombe ngabuna iga aya kiri kiawo bwate isanekana kyo kerutu tigakolera byabande emboga nere liko na umugusi atebete iko Magaka ninjo, ninjo getembe, ninjo dorome, mangana man, Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo karose chirangi mense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isia ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo wakwa imeye nyumba iziko ya nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuragani wochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na wokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora wikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuyigo musongo eywerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakire simigwe terase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Sing it.